তেল ছাড়া গাড়ি নামিয়ে দিলাম বিসমিল্লাহ করে। শহরের রাস্তাগুলো সিস্টেম খুবই সুন্দর, আবার পানি জমলেও যেন স্কিড না করে। সুবহানাল্লাহ। নাম তানভীর। আর ভাইয়ের নাম মিলন। তো ভাইরা চলে আসছেন ঘুরতে নারায়ণগঞ্জ থেকে। শহর থেকে তেল ছাড়া গাড়ি নামিয়ে দিলাম বিসমিল্লাহ করে ফিলির উদ্দেশ্যে। ওদের শহরের রাস্তাগুলো সিস্টেম খুবই সুন্দর, আবার পানি জমলেও যেন স্কিড না করে। রাস্তার মধ্যে ওরা ওইরকম একটা টেকনোলজি ইউজ করছে যে দেখা যাচ্ছে গুড়ি গুড়ি পাথরগুলো বসিয়ে দিয়েছে। তো আমাদের এই হোটেল ছিল এখানেই, আমরা উপরে গিয়েছিলাম নাস্তা করতে। হোটেল আসলে হায়ার করা গাড়িগুলোর মধ্যে একটা সমস্যা, গাড়িগুলো আপনার মন মতো হবে না, বুঝুন তো। ভাড়া গাড়ি হচ্ছে গিয়ে পাবলিক বাসের মতো একদম ওই রকম। তো তেল ছাড়া নামতেই আছে, ভালো স্পিড উঠতেছে, কিন্তু স্পিড মিটারও আবার তার খুলে রাখছে ওরা, বলে লাভ নাই। যাই হোক, আপনাকে আপনার গতি নিজেকে ফিল করে অনুমান করে চালাতে হবে, এবং গাড়িগুলো আনার সময় ভালোভাবে চেক করে নেবেন। অনেক দূর যাচ্ছে, অনেক দূর, আমার মনে হয় 3-4 কিলোর উপরে। গাড়িটা পার্কিং করে আসি। একটু ছবি তুলবো তানভীর। এখানে গাড়ির পরে ছবি তুলবা? এখানে পার্ক করি। ওকে, দ্যাটস ফাইন। আপনাদেরকে একটু ভিউটা দেখাই চারপাশের। প্রচুর, এই শহরে প্রচুর গাড়ি, অনেক সুন্দর, অনেক সুন্দর। ওয়াও ওয়াও, সুবহানাল্লাহ। পুরো শহরটা মনে হচ্ছে যেন সিঁড়ি বাইয়ের মতো করে তুলে আনছে নিচ থেকে, একদম পাহাড়ের গায়ে ঘেঁষা শহর।
উপভোগ করলাম। উপভোগ করার পরে এখন আবার গাড়ি আসলে অনেক সুন্দর ডিসিপ্লিন এই শহরটার মধ্যে। আদারওয়াইজ নিট অ্যান্ড ক্লিন একরকম, কোথাও একটা পলিথিনের ব্যাগ আজ পর্যন্ত আমরা দেখি নাই। প্রায় আমরা 2 দিন প্লাস স্টে হয়ে গিয়েছে আমাদের গ্যাংটক শহরে। শহরটা অনেক গোছানো এবং অনেক সুন্দর। আছি NS250 নিয়ে, ও সরি NS200। তো থাকেন, চারপাশের প্রকৃতি নিয়ে আছি। গাইস অনেকগুলো ভিডিও মিস হয়ে গেছে, কেন আমি জানি না। চেষ্টা করছিলাম বাট ক্যামেরাতে ডিস্টার্ব করতেছিলাম, আমি বুঝতে পারিনি। অনেক সুন্দর, অনেক সুন্দর চারপাশে, অনেক সুন্দর। নিচে ওয়াটারফল আছে অনেক গভীর, আর পাহাড়ের পাথর সবগুলো, মানে পাহাড়গুলো পুরো পাথরের। पानी है पीने के लिए, थोड़ा मिलेगा। হঠাৎ দেখা আমাদের বাঙালি 2 ভাই বাইকার। ভাই হচ্ছেন গিয়ে নারায়ণগঞ্জের, ভাইয়ের নাম তানভীর, আর ভাইয়ের নাম মিলন। তো ভাইরা চলে আসছেন ঘুরতে নারায়ণগঞ্জ থেকে। কতটুকু ঘুরেছে আপনাদের? কতটুকু ঘোরা মানে আমরা শিলিগুড়ি থেকে বাইক নিয়েছি, বাইক নেওয়ার পরে গ্যাংটক, তারপরে এমজি মার্ক এইসব ঘুরলাম। তো চিন্তা ছিল যে ওইদিকে যাওয়ার, আরও উপরে যাওয়ার, কিন্তু পারমিশন পাইনি বাইক নিয়ে। মানে সিঙ্গেল পারমিশন দেয় কিন্তু বাইক নিয়ে কোনো পারমিশন দেয়নি, সেই জন্য আবার ব্যাক করতেছি এখন তেলিংয়ের উদ্দেশ্যে। তো ঠিক আছে, তাহলে আমরা একসাথে চলেন। হ্যাঁ ওকে, উঠুন। গাইস চারপাশের প্রকৃতি অনেক সুন্দর। যতটুকু সম্ভব, আমরা আসলে ক্যামেরাতে আর সব কিছু বন্দি করা যায় না, যতটুকু সম্ভব চেষ্টা করব। থাকেন সাথে, ইনশাল্লাহ দেখেন ভিডিও করে আরও মজা। ফুট নিচে নামতেছি, সেই যে শুরু হয়েছে ডাউন হিল, এখনও চলতেছে ডাউন হিল। এখন একটু আফিল পেলাম না, ডাউন হিলের মধ্যেই আছে। আর এখানে লেন টু লেন গাড়ি চালাতে হবে, লেন টু লেন। লেনের বাইরে যাবেন মানে আপনি আপনার পাশেই গাড়ি চালাতে হবে, অন্য সাইডে যাওয়ার কোনো সুযোগই নাই। যাওয়ার সাথে সাথে দুর্ঘটনা শিকার হবে। আর পাহাড় তাকে যে কোনো সময় ভেঙে করতে পারে। ওরা যথেষ্ট চেষ্টা করছে, আমি অনেকগুলো ওদের পাহাড় খেয়াল করছিলাম, ওরা তার দিয়ে একটা নেটের মনোযোগ চেষ্টা করছে। তারপর পাহাড় তো তার প্রতিটা নিজস্ব গতিতেই চলে, আটকানো যায় না। এটাকে সামনে দাও, সামনে করে দাও, এটাকে সামনে দাও, সামনে। এদিকে ওইটা হোটেলে যাওয়ার সময় আমাদের বলছিল ওই যে এক্সিট সিল দেওয়ার জন্য, ওটা ওই দিক দিয়ে আরেকটা আছে। আপনার দার্জিলিং হয়ে বের হওয়ার সময় আরেকটা গেট আছে, ওইটা থেকে মাইরা নিলে হইব। না না, ওই যে র্যাঙ্কো আছে না, র্যাঙ্কওয়ালারা বলছে আর কি যে বের হওয়ার সময় ওদের থেকে এক্সিট সিল মারার জন্য, ওইটা ওই দিক থেকেও মারা যাবে, সমস্যা নেই। শুনতো সেখানে
never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this. Life is a nuisance. Tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast at the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of left, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. When they do what they do, and now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. But they gon' rise in the sun. Step 2, do something good, something moving to do. Step 3, grow hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yeah. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Ah guys, ওই যে ধন্না ও ভাই খেলা খেলা ভাই ও Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though.
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise the sun. Step 2, do something good, something for you. Step 3, grow hard, about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. আন্দোলন করবে এদিকে যাবে এদিকে নিচে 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 এদিকে আইলাম ওদিকে ঘুরাও না গাড়ি ঘুরাও রাস্তা ভুল पेलिंग से रोड पेलिंग पेलिंग हो जाओ ऊपर है